Bir, iki, üç, başlayalım. Jingiga xat, ov jingishi ökpeliysin ağama. Ökpeliysin dey, sağan kına tağama. Künge sağan karaspandı töndürüp, otursan opaq, tursan suppaq kılama. Altın jingi, kına tağıpa ağama. Tette eski, sonuşa kına tağama. Sonauza ereng tapkan bayındı, törkününe jamandauğa bolama. Kuday gana jalbarını baytsan da, kuday sağan künasız baytabama. Sonduktan da bar bayındı bağala. Üge kelsen, külüm қағы бағала, білікті ау бұрыс тұрған сендерді, желкенге шейтаныңды сабала. Ақ қағазға түскен нәуліңді, қайты-қайты оқып тұрш қадала. Жалғызбын деме демеуші байың, сырқатпын деме емдеуші байың, қиналдым деме сынаушы байың, досым жоқ деме сырласың байым, бетім кір деме сүйетін байың, күн ыстық деме күйетін байың, қаттыман десең ниеттің байың, тарда жатсаң күйетін байың. Жол алыс деме жеткізер байың, көлік жоқ деме кигізер байың, көлік жоқ деме мінгізер байың, көңілсіз болсаң күлдірер байың, ақша жоқ деме табайтын байың, үйім жоқ деме салатын байың, жауын бар десең ататын байың, қасыңа бірге жататын байың. Жеңеше майым қалжыңдап қайның, өлеңмен ғана айтады ойын. Ой, молодец! Мұрат деген молодец. Қызым деген монолог тоқ.